Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga 100 ára í ár. Á þeim merku tímamótum því ekki úr vegi að lítum öxl og rifi upp gamla tíma í hjúkrun. Ingibjörg Pálmadóttir, hjúkrunarfræðingur og fyrirverandi heilbrigðisráðherra, dvaldi eins og margir aðrir á sínu nema árum í húsi sem nefnist Stekkur og stendur rétt fyrir neðan sjúkrahúsið á Akureyri. Við kíkjum með henni í heimsókn á þessar gamalkunnu slóðir og heyrum sögur af því hvernig lífið í húsinu var hér á árum áður. Ég kom hérna áramótin 1968. Það var í Blánemi og ég var nýbúin að klára hérna forskóla sem kallað var. Og ég kom hérna fjóra saman og fórum hérna í herbergi sem var gamla skurstofan í þessu húsi. Já. Og það var náttúrulega alveg megn draugagangur þar inni og við létum okkur að hafa það. Og sem sagt að það voru fjóri dívanar í þessu litla herbergi, þessu litlu skurstofu. Og einn skápur og þessi litli skápur dugði okkur öllum fjórum og ég var hérna sem sagt til vors eða fram í júní þetta ár 68. Þetta var fyrsta skipti sem að ég var að fara í sem sagt verklega kennslu og þannig að sjúkrahús Akureyrar var fyrsti spítalinn sem ég var ná og ég kem hérna á handlagsdeildina og kunni náttúrulega óskaplega lítið, en það var einhvern veginn afskaplega vel tekið á mótmanni og það var alveg, það var alveg með þá hreinu hjúkrunarkonurnar sem þá voru, sko, hvað væri hægt að við láta okkur vinna mikil? Og ég man til dæmis eftir því að það var venjað þá svona 32-36 sjúklingar á gangi og við böðum hálfan ganginn sem sagt, kannski 16 sjúklinga að mótni bara. Þannig það var heilmikið vinna. Það voru flestu baðir í rúmi og þetta lærði maður allt saman. Þetta ströngu eftirliti. Mér minnist að hérna sú sem var yfir á handlagsdeildinni, hún söng var mikið. Hún hétt Elsa og hérna og hún hafði það síð á sunnudögum þá settist hún á orgelið og þá kom þeir sjúklingar sem svolítið hressir og sunguðu sko sálma. Já, þetta fannst, mér er aldrei heimislegt. Eftir þetta þá fór ég hérna á deildinni á líflæknisdeild og var þar í einhverja mánuði. Og það var líka ágætt, en aldrei situr í mér að hérna við fengum umsögn, hvernig við höfum stað okkur svona og einkunnir og svona. En á líflæknisdeildinni þá fekk ég bara skrifa með stóru stöfum. Tekur illa tilsögn. Og þetta er kannski bara fyllt mér all lífið að tekur illa tilsögn. En hún sagði þetta samt ekki mjög neikvæðan. Þetta getur verið jákvætt líka. Já, en henni fannst þið takk of mikið fyrir umhvað með að því hvað ég kunni lítið. Á nefa. Há kannski með að við hennar blánema. Já, sem ég var algjör blánemi. En hérna, allar endurminningar hér eru til dæmis úr þessu húsi. Það var ekki verið sko að hérna, var ekki flókin eldamerska hjá okkur til dæmis. Það var svona eldhúskompa hérna og ekki mikið að græði. Og það sem við borðum, það var fransbrauð með tómatsósu ofan á og einn ostnei. Og svo grillum við þetta. En sko ef við vorum alveg rosalega ríkar og nýbúin að fá útbökar, þá keftum við eina dósa bökum baunum. Hefur borðað þetta ofta eftir þetta? Satt að segja, get ég ekki séð bakað bönni til þess. En hérna, ég lítið borðaði þetta eftir þetta. En þetta þótti gott og öllum gestum að búa þessar veitingar. Já, eins og ég sagði hérna fyrsta að þá sko var pílítið reynt í þessu herbyggja því þannig að margir uppskurðið farið fram. Menn voru högnir í þessu herbyggja svo í gamla daga þegar að verklandi gengu og það var búið að segja ykkur svo mikla sögur af því. Já, þið vissu að þetta væri þetta. Já, þannig að maður sátt allt fyrir sér. Já. En var þetta ekkit flókið að vera fjórar saman í einu herbyggi í vaktavinnu? Þetta hlýtur að vera flókið. Já, það var svolítið flókið að maður var nættvakt og einhver í fríi og alltaf að rápa fram og tilbaka og svona er þetta að sofa. En þegar maður er ungur, það bara þolir maður eiginlega allt. Já. Og ég bara man líka eftir á nættvaktunum hvað vorið var fallegt á okkur. Hvað voru að falla hérna, pollinu var fallegur og maður bara hugsaði það þegar maður var að reyna að sofa daginn. Það er því svo dásanlegt nóttina að vakna, hérna að horfa á sumarauðvorið. Akkurat.
Heldur að vera þetta bjóða hjúkurnar nemum upp á það í dag að vera fjóra saman með einn skáp fyrir sín föt? Ég ans í rættum ekki, sko. Það allir mér svona rosalega fatarúu og bara hefur að sagði, ég hérna með rosalega stóra törsku til að vera í tvo daga. Ég var meina bara svona pingu litla hérna til að vera hér í hálft ár. Það svolítið mikið breyting. En hvernig finnst þér að vera komin hingað aftur núna í húsið? Mér finnst það alveg sérstaklega skemmtilegt og ég þakklát fyrir að fá að koma hérna inn því að þetta vekur upp bara eintóma góða minningar. Og þó að kannski samkomulega hefði ekki alveg verið fullkomið í herbygginu alltaf, þá var það svona 80% gott. Já. Já. Svo náttúrulega áttum við okkar frítíma og hérna stundum fór maður hérna í skíði upp í Hlíðarfjall. En alveg var nú skilt að fara í sjálfstæðishúsið ef að hérna maður var í fyrir helgar. Og það var alltaf bara tekið frá borð fyrir okkur án sem við bæðum með það. Og það var svo hringborð beint undir sviðinu hjá hljómsveitinni, yngi með reyta náttúrulega. Og það stóð bara líkna belgir og þanga fórum við. Já. Og þanga komið strákanir. Það var í lok september 1940 sem loki var við smíði á húsinu sem átti að vera fyrsta álma nýs sjúkrahús á Akureyri. Það hýsti þá skurðstofu og röntgendeild. Ekkert var þó úr áformum að þarna risi næsti spítali á Akureyri. Árið 1976 var húsi gert að leikskóla en eftir að leikskólinn flutt úr húsinu hefur það verið nýtt sem íbúðarhúsnæði fyrir starfsfólk sjúkrahússins á Akureyri. Já, já, heyrðu svo ef maður horfir hérna aðeins upp í hliðina. Já. Að þá var nú Jói kom þar með sín börn og þann fræga mann, Kristján Jóhansson. Það segja skólasystur mínar, sem ég man ekki nákvæmlega eftir því, að bræðurnir hefðu sungið hérna undir glugganum, þrírættar. En ég man allavega mjög vel eftir að Kristján bakkaði mjög oft upp á hjá okkur, Kristján Jóhansson, og hann hérna vildi fá að hringja. En ég held að hann hafi ekki endilega vilja fara að hringja. Hann var bara svona að skoða sig Já, svo átti hann eftir að vera svona frægur og skala og guðmóta hvað. Við hefðum nú gefið honum allavega brauð með Tómas og sög. Og kannski bönu með því. Já, vel farið í bönunar. Ég hefðum bara átt að gráði þessi maður eftir að gera garðin svona frægan. En þarna var hann plötusmiður að læra plötusmiði held ég. En sem sagt, faðir hans hann rak hérna litla klepp. Og litla klepp var þannig það varum geðsjúkli einstaklingar setti bara saman í lítið hús. Og Jóhann Konráðsson sjá þá og það væri kannski ekki nú tíma meðferð á þeim. Nei. Og það heyri stundum daldið óhljóð og hérna og þá var ekki komin öll þessi góði líf sem í dag og endur hálföld síðan. Já. Er hálföld síðan ég var hérna. En nú, Ingibjörg, þú varst heilbrigðisráðherra í 6 ár og það þarf nú ákveðna hörku til þess að endast í svoleiðis embætti í þetta langan tíma. Heldur að það einhverja rætur hérna í þennan tíma? Allt safnandist þetta saman í einn sarf og allavega þetta var upphafið að minni hérna vinnum sem hjúkrunar konu. Þannig að ég held að það hafði bara skipt miklu máli að við vorum látnar vinna mikið og bera ábyrgð á því sem við gerðum.